Sosiedade sivíl konsidera Ministra Saúde la iha kapasidade atu rezolve problema ai-moruk. Deklarasaun husi Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral foin lalais ne'ebé hateten, Diretora Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutika Mingota da Costa Herculano, fó informasaun la loos tanba ai-moruk iha Hospital Nasionál estok iha hela. Nune'e tuir Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, Ministra Saúde la iha kapasidade atu rezolve problema ai-moruk, no nia deklarasaun refere hanesan autodefeza. Deklarasaun, ha'u hanoin ne'e la loos, ne'e la loos, no ita tenke apresia ba iha diretora ninia statement ne'ebé mak nia hasai, i di'ak liu rekoñese fallansu ne'ebé mak ita iha, i atu bele hadi'a di'ak liután, hodi nune'e bele hadi'a ita-nia prestasaun servisu, serví ita-nia komunidade sira. Tanba ne'e relasaun ho ema nia vida, ne'e la'ós, saida, buat ida ne'ebé maka simples, no ita bele dramatiza buat sasán sira-ne'e. Ami haree ne'e drama, eh? Durante ne'e ministra halo drama hela. Tanba saida, nia ladún iha konsultasaun di'ak, nia ladún iha hakarak vontade atu rona diretór sira ninia kestaun, ninia preokupasaun, maibé nia gosta hanesan, saida, fó orientasaun de'it bazeia ba tuir ninia hakarak, la'ós bazeia ba planu anuál sira ne'ebé mak iha Ministériu Saúde halo. Ne'ebé ida-ne'e sei la ajuda, sei la ajuda ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza ka halo hela atendimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha Hospital Referál Baucau mós iha preokupasaun kona-ba doutores, médikus, kona-ba ai-moruk, kona-ba kareta, buat barak. Se nakonu ho drama, signifika la iha kapasidade. Di'ak liu, ita tenke realístiku. Ita tenke realístiku, tanba ne'e kestaun ema nia vida. I karik sente labele, entaun di'ak liu lalika asume kargu ida-ne'e. I ha'u dala ruma, saida, vise-ministru ninia kapasidade ne'e iha liu, só ke tanba sente ki'ik, entaun dala ruma, saida, ministra hakarak domina hotu sasán sira-ne'e, maibé la hatene katak oinsá atu fahe servisu para bele mós knaar podér balun ba iha vise-ministru atu bele halo. Agora, buat hotu halo intervensaun tuir nia gostu, nia hakarak tanba hetan konfiansa husi nia partidu CNRT, no mós hetan konfiansa husi maun boot Xanana. Ha'u hanoin konfiansa de'it labele to'o atu bele kura ema nia moras. Ita tenke haree realístiku. Tanba povu ida-ne'e ita-nian, la'ós ema seluk nian. Diretór ne'e mós husu Ministra Saúde atu halo lista distribuisaun ai-moruk, nune'e bele distribui ai-moruk tuir nesesidade ba Hospital Nasionál, sentru no postu saúde sira. Atu husu mós ba iha ministériu, atu bele halo lista kona-ba distribuisaun ai-moruk. No di'ak liu mós, tanba ita haree katak prosesu ne'e naruk la halimar. I iha sentru saúde sira kuaze ai-moruk la iha. Ita bá atu moras saida de'it, parasetamol, ibuprofen, parasetamol, ibuprofen. Ne'ebé moras kualkér tanba ai-moruk rua ida-ne'e labele kura moras hotu-hotu. Di'ak liu transfere ai-moruk ka ita, saida, distribui ai-moruk ne'e bazeia ba nesesidades ne'ebé mak iha sentru saúde sira, tanba kada sentru saúde ninia, saida, tipu moras iha komunidade sira iha ne'ebá ne'e la hanesan. Tanba mós haree ba iha ambiente sira. Ne'ebé tenke bazeia ba nesesidade maka ita koloka ba, la'ós atu hemu ka la hemu tanba ami hola tiha ona ba de'it. Depois la iha maka stock out ba, stock out ka dala ruma, saida, expire, entaun tenke bá soe de'it tanba obrigatóriu. Ha'u hanoin ita labele, ita hatene ita-nia osan fundu mina-rai ne'ebá ne'e miis ba beibeik. Ne'ebé ita labele koko atu supa beibeik ida-ne'e ba buat ne'ebé mak la vale. Antes ne'e, kompañia Salimago ne'ebé Ministra Saúde indika no adjudikasaun direta, hatama ona ai-moruk konsumáveis no reajente kamioneta haat iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Medikamentu konsumáveis no reajente kamioneta haat ne'e, kompañia Salimago sosa husi nasaun Indonézia, Malázia, Índia, Austrália no Sri Lanka. Emerenciana Martins, Marito da Costa, GMN.